Iwdan-nni mi ɣa ssiwren ḥaqiqan, mi qqasen nutni mi ɛeddren, mi xeddmen cce-nsen. Ad ten-iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ixzimen-nni tiṭṭawin, ruḥ maci temsigar, ruḥ g iwdan-nni ifeǧǧiḥen am kennaw amya. Uxa ssawaren, ticnayen-nni nsen, tseqsiɣ-ten, ǧawaben-nni, ttṣewwan, ssawaren x lmacakil-nsen, x imxumbar-nsen. D ijj n ḥaja taṣebḥant. Ra i nec, ra i netnin, ra i Irifiyen ammen marra. Lwaqiɛ nec d tagi chance-id. Ad iɣer, ha? Rin. Maci tafeɣ min ɛeddren iwdan tamurt-nsen, wa ddgen ssrak, wa neqqcen, ddgen amya. Itaɛjib-ayi lḥal. Yalla. Tani waqila ci n lmedrasa, aqat. Lmedrasa n testit. Lamzida-nsen aqat. Ibtidaiya waqila, مجموعة مدارس تيستيت. Tistit. Ha lamzida. Iwa aqa ad tessnem ijj n ccareɛ jdid, tekticfem ag murad ḥenka, qqaren-as Tistit, aqat gi taqbilt n Igeznayen, iqlim n Taza. Taqbilt n Igeznayen, tabeɛ iqlim n Taza. Ta d tamzida, tamuḥeqqat n taddart. Tarin, ẓid ddikur, cḥal tebbeḥ. Azzag inqa, tamezdag, sbuba sura. Tirmizi sqef la. Tura ɣas dan ḥma tacɛrina. Pour que mzia, mumkin as-snim ɣuy sud ferma. Mumkin lqaɛ ifer. Ṣṣumat n mzia iqt. Dani tiruxa. I chance-id. Ara ḥaru dabu d ttiɛad d aci n taddart, Uẓru d Ucir. Marra d udrin jdid, ntimma d llaju, ntimma d lqareb. U timma d lqareb, u di tisak d tmurt lqaɛ. Xuṣuṣan tamurt-agi ǧan taṣemmaḍt, am akken ruḥ n Igeznayen danit. Mizi, g lweqt n ṣṣmeḍ tiri, ladda ya xerj d nnibira, g lweqt n unebdu tiri di jahennama. Lɛaks rebni li ǧini jna. Nxecm di stit luxa. Tmurt mliḥ. Aɣza. Leḥsab muxdin ini feǧǧaḥen mi ǧina ini qqazen unnay. Niq nqqas aɣbar n testit. Nisbatan ila d acu uɣbar ijna. Da ɣif uda raḥen. Igeznayen, ǧant tiri ǧazgi, tqebbar, niɣ zi lqabail rrifiya i ǧan, deg-s nnisba n ssukkan aṭas. U ǧi wuqqa ɛecṭ nacin n Ayt Wayaɣer, nacin n Ayt Wayaɣer xta, deg-s ssukkan xta. Maca wuxra, d nefrin semmira deg-s aṭas, d amuxas qqan, d imezdaɣ. Aqij nebbeḥ n taddart, turin. Rejni ruxa ddikurin semmi d la mliḥ, walakin Irifiyen marra, maci bnan taddart jdid din tiga Rif, u ṭraɛin ci lmiɛmar rrifi, niɣ rebni-nni aqdim i daren lejdud-nneɣ. U zmaci d-stewḥin rebni n jdid luxat, d-stewḥan zeg rebni aqdim. Abadan, maɣa, Allahu aɛlam. Aqi ruxa Tistit, mux tmeḍhu, ssaniti, zeggar qawanit mi ibedda rux. Tura mi jdid taqit, ɛad bedd xif-ines. Ɣas lɣuft, tsemma deg-s ṭṭebqa ɣas witti deg ujenni. Taḥt tṣewwa, taɛjib, dayen tudrin tin yaqin. Ma qac umar xrabni, Arifi ri ǧǧan ijna, iṭaḥ di nḍaḍa. Mxiyas deg-s Arifi gibni n ddat. Jdid ruxa, u zemma deg-s imatalen. Ṭṭariqa n lmuwaṣafat zi marka n tudrin, uxa zi makna wamya. Ma ɛla zi xsen di bista qed xsen. Maci biḍḍarura si rebni mwaqet, mustaḥil. Ad iga makna wamya, maci ɣas issif teḥsinat. Turi ruxa ma wedfer, turi tesqifa muxtaḥ malla. Dan leḥma. Huma rufa waddaẓan. Ay d isfa, walakin ɣaliban ti tbella. Marka zeɛma qqan-ak, maci ad ifk lweqt-nni g zzman-nni di ddahma, makna watan ti ɣas bisu, ci nqas twayr ɣas lwafeṭ. Tiri bab-ines labas ɛli zeɛma, tsemma tiri zeg iburjwaziyen n ǧa. Aqac umaẓam, ha. Turim? Ɣur min tsemma mi ṭṭama tewwet aṭas, Irifiyen tɣilas xancin ijnu, ɣer ci tudrin, matalan, ki Hulanda, ki Nurwij, ɣas-n dhan leḥma, ɣas-n tesqifin n mya. Tras cnu ɣan tji gari. Illa ɣayt ma qeṭṭan ɣer cin gari, faq cumha. Ha ddalil. Wass-a ɛmalen kaɛ d isenhajiyen min ẓam mi qanini. Turim? Din, Sataw, d ucemmac, din ɛawed deg idit, din di ḥniya, din ars. Deg idit, ur ssineɣ cemmi teqqarem beḍbeṭ deg idit. Dgigit, wac qqant inat i ucemmac s ixef-inec, ma qqant ci n ḥaja nneɣni. Muhim, min ssneɣ ca kumti tini. Acemmac. C'est tout. Aqa-t wa, wa d wa, c'est tout. Tina, rǧa, ad ten-d-awḍeɣ s ufus. Tina d iḥenya. Tina d iḥenya dami. Akeccuḍ ɣar daxer, ifettiwjen-nni min qqaren-asen ars. Ars. Maca min ttafijjen deg nduɛt-nni ag rḥiḍ. Taqajen ǧeṭṭa wa xablant. Maca muhim deg nduɛt-nni qqaren-as d wacut. Nttaf d ukan data. Taqriḍt teṭṭsen-xes, tekken-xes imalṭat, iḍuɛan, niɣ isrixen, d iḥuyak, xu teṭṭsen. U ɣaliban tiri ɣar-sen daniti čiminiyya, ma ideggen lɛafit, taqud ak ccita belɛant, wallah ma ssneɣ. Win qqan jjij, tirnas lḥwayej. Aqa cuma. Lqur'an. Newɛ ukeccuḍ mezyan, win tirɛaɛa niɣ imerẓi, ilaq tanaḍ deg rrif, icmex. Ḍajja taf ɣas xtaz gwir fsina. Maca lejdud-nneɣ, wa ḥafḍen ci xerɣibt. Tfid nfeɛ-as kulci. Bennisba ruxa yeččan, inat n 6 dqaqat, ṣafi ḥseb ɛrin kemmreɣ-t. Yemken raḥ din s tma di mukan awaz, issin hna tafḍfa ar ɛaqu. Daniti bennan daɣ ijj n dar Lqur'an, u ssic wac bennan tkemmret ma ikemmer ma la. Lmuhim qa dani qa dar Lqur'an ayqit. Tma qqan dak si meḥḍan remden dak si Lqur'an. Qqan ci n ḥact nneɣni. Lmuhim, ruxa ncɛel aqi daniti g uɣzaɛ. G uɣzaɛ nit, aɣbar n testit. Niɣ aɣzay n testit, yak. Zi deg waɣ rɛaqub, zi sin hwiya, ma d hwiya. Msiga deg ijj umatna, innay, awd iqaẓiḍ youtuber-nni di rifit, umi qqan Iḥsen Ben Ɛelluc, qati marra tessnem-t aytma, Iḥsen Ben Ɛelluc, netta d tagzennayt, maca netta d tayyawt n Ayt Wayaɣer, yeɛni baba-s d agzennay, yemma-s d tawayaɣert. Mani s-iǧǧin netta d tagzennay, mani s beḍḍeḍ, ssaz g tcayin testit, i iǧǧin g tqbič igzennayen, aqbič igzennayen muhim niqt iqlim n Daziɣ. Ruɣ aṭas d abrid i d-qeɛdeɣ aɣzaɛ aɣzaɛ, u yeqqim ci d awḍeɣ ɣer Ɛaqub, neɣ Ɛaqub, ufiɣ d ijj n mzida taniti, ufiɣ d tma ijj n tcabɛa n dudrin, ur ssineɣ ci min ay ruɣ tma twaḥsab. Testit ta, ma d Rɛaqub, ma d ci nneɣni. U d mi ariɣ d adini taytma, suytma, wa tbarek Allah, min ɣas n timzidawin, ɣas n aṭas n tmzidawin, bɛad mukan tafeḍ dak tmzida, tafeḍ ma tafeḍ mukan ixwa, mukan awanitay. Ur ssineɣ ci tamzida, ruḥ teǧǧeḍ deg-s ḥedd ma la. Tamzida, mkina, u deg-s udrin aṭas, ci qlil, ci drust. Muhim, aytma, gi commentaire init-iyi-d mkina min twaḥsab. Ma d tastit ta, ma d inat qawi, yemken ẓay Google Maps qqaren-as ḍawan Belḥij. Ur ɣliṭeɣ. Anqac kum tcani dakum nniq, ur ssineɣ ci mi twaḥsab tastit ma min yani. Tastit mi s-tekkan ci ǧin tahiqit. Rɛaqub. Qa ɛdiɣ zzituna d ɛafa ɣammi taf Rɛaqub. Aqti ɣeḍsti ɛdiɣ xri nufa di. Dik. Ruḥ qbel ma xedreɣ Rɛaqub. Gwaɣ daniti tma gwaɣ zɛi daniti, nuqay dɣa idura. Rɣibt n zzitun. Aqay da waḥday. U d amsa gaɛ dak ci n bnadem ur tessiɣ d ci n rḥis. Xec d ɛǧi tafeḍ ci n medrasa daniti. Ci n aqsam. Daks iwdan, daks imeḥḍan, daks lasatida. Aṭas aṭas i iɣerrin deg lmedrasa taniti. Ugar n Urupa n iɛaqen, qad ẓan acu n tsekkariya ma ẓan lmedrasa-nsen. Waqt. Ɣad kum kayna fcekal. Turim? Qad tmegguɣ zɛan uqaz d udrasi, udrasi, g rɣif n zzitun. Tma d lajwa n ddirasa tiṣebḥan di umkan daniti. Iwa d lemliḥ. Waxxa tamuɛt daniti tma newɛ ucir tamuɛt tifarict. U d ci beǧǧaɛen, ina di ɛejjujan, yella. Tkemmel ɣer bidin ur Rɛaqub. Aqi xeḍreɣ dɣa ččan Rɛaqub. Bennisba i Rɛaqub. Aṭas d tcurat qqaren-asen Rɛaqub. Aqa daniti g Arrif niɣ g ccamal daniti. Melmi umi nca ntekk xas mac mi ntraḥ ɣar Tiṭṭawin, ɣar Tiṭwan, qa ntkuvri ssaḥil-ayi, ntaf din ij n tca qqaren-as rɛaqub. U aṭṭas kkiɣ dagsen di imukan ammi, tafeḍ tma isiwel dexsen ḥedd, niɣ aqqa g icin vidéo niɣ ina, qqaren-asen rɛaqub. Min d-itawi isem-a s tmaziɣt? Ur ssineɣ ci mara d acu ma tessnem min d-itawi rɛaqub, tini dagi commentaire. Aqa cum taṭajart n da sriɣ wa. Xas tbark Allah mic d-iẓwan. Mic d-iẓwan acḥal ɣas. Mic d-agyu. Amin di rrif daniti g Camal Ifriqya gi ijna, qbel ma tqessin tqar. Tafeḍ ccah mani. Tafeḍ ɣas acḥal n lqurun. مئات السنين. Aywa. Nga win tnefɛasit. U ssaɛa da ḥedd iẓeṭṭa g rɛaqub, ur marri xri. Porque msik agi cwaḥ kasi ǧinay. Nas mi gwadin gwa rɛaqub. Yemken tafeḍ ɛad naf ci ḥaja imezdaɣ. Min iqesḥen maci gwa gac nečča makna wanitay. Waxxa tebɛeɣ ci n tebridin timeẓyanin am tini, ur ssineɣ ci mi ṭṭfent. Wac tsemma tiri abrid waniti ɛumumi tekken xas marri. Niɣ itawi ddat waya. Lluti turiɣ yaziḍen. Ɣa tnewwic n dagi zubay. Turi. Maci waniti min deg uda. Iṭan. Marri fad da hipu daxi di zacu qzin. Tiri qsa ci ḥaja ccan. Ala Allah ti mliḥ la walu. Wa teffeɣ ci tudrin. Aqa yeffeɣ di ddaɛti, min ddaɛti. Aqa tindi qa xriti. Aqa di ddaɛti bnita d jdid tin turi. Si madinat. Yeɛni ɛad ci ḥaja imezdaɣ mliḥ, lḥemdu lillah. Lmuhim iṣegg. Si. Messi. Zeɛma iteffeɣ di. Mumkin gwa tumufaj n mɣa. D ddayt zdit. Ila ɛrin ksi aseggaɣ tat kamira. Maca sbedda kamira qbel. Seqsit nas abrid, wac iteffeɣ ssin, nek la ffeɣ ssaḥsen. Nek aqab ssanita. Wa yamru xaytma, aqcum, atca, lɛaqub. Ziɣ nta tcaḍ ameqqran. Cumi ẓriɣ ruḥ d amezyar umi neswa di zɛiq d ameẓyan. Saɛa ruḥ tumi msiga dak cin ḍawan ḍmuɛt win idaman. Nani qimat mucri wa dakina. Nani qad tcaqal meɛqul aqa ma yeǧǧi. Turi mzan tarɛaqub mj nta. Ay mɣa tbark Allah, ha? Zi marka ni tcurut nta fi l'Aṭlas min ḥit nin susina. Cluḥ nna yaqin. Kif kif. Mac win tijna umi ɛedda ɣaman, aẓru qeccaɛ. Idurayen deg ujenna ma yeǧǧi d aɛessas, ma yeǧǧi d idiwin, ma yeǧǧi marra d idfer. Qila d tmam kan ila d jjennet. Maca ruxa walu ma neqsan. Iwdan neqs nɛawed ɛaqel ɛawed. Iwa qa cuma aytma, asuytma, ad tessnem ij n tcarnani d jdid, qqaren-as rɛaqub, yusi-d g Qbič, Igzennayen, g iqlim n Taza, g Arif ameqqran. Hada mzida n rɛaqub. Xayel lak sed fuc ḥaca dixer. S ufafay, qimet akida. Mzida win i ǧǧin ijna qa ṣafi, ruḥent. Hada bac nṭur hada kina. Kičan lɛaqub, si sin tfeḍfa. Ad ɣirist. Aqal xama kni wtani tay. Tagmiya, gmiya, tma tḥanut lqahwa, tnayen. Nizid ḥeqqa s parabole yaqin. Nqac n taddart. Nqad udrin, lɛaqub. Qaju qzin, ha. Aqzin i teddem? لا. Teddem ca. Waxed ǧi mliḥ. الحاج مراد. أهلا. الصواب معليش؟ لا، صواب. ماشي حضرت، لا، لا. واخي مليح؟ مليح. كلشي مليح؟ الحاج مراد. أهلا ميت. مليح؟ مليح. تسنتي؟ سنتي. تفضلي. فيسبوك، يوتيوب؟ لا، فيسبوك. فيسبوك، مليح. أقا وضع تشانكم، ها؟ هاكم تشان سبحان، ها؟ يقول شوي واه. أصلا شكون مشون؟ أقزين، ماشي ما والو وين؟ يما ولكن تقوى قاطس. ياك؟ ياك. تشمت ومرم. ماشي الله تعالى. نيا أزود فاضي بريت معليش؟ Iteffeɣ di ubrid-nwen? La, iteffeɣ fiha. Sennac. Walakin mara ẓẓaɣ aɣbar, win d aqcami. La, zuɣ ad tsewwaɣ bac ad iban mliḥ inat. Amek ana? Ya Lɛaqub. Lmuhim, ad ariɣ g ujenna ad awiɣ. Sidi tban waqila mliḥ. Iqa ad ḍfeɣ diha. Mi ǧǧan tubrin. Yak. Ɣac ad ḍfeɣ ḥit nḥsen. Ac iḥfeḍ Allah taɛala. Cukran. Slama. Raḥ da, ya Muḥ, raḥ. Ruḥ aytma, wwiɣ-d aweɣza iččan Lɛaqub. D niti ɣas nneɣ aɣbar. Aɣbar imi t-qqaren, qqaren ijjen lɛunṣa s tmaziɣt, itiri tazzel aṭas. U aɣbar, ama xakum lebda qqareɣ-kum deg vidéo-inu, aqt gi Camal Ifriqya, tsemma gi Tamazɣa tkemmer, ntaf deg-s aɣbar. Neccin ayt Wayɛa neqqar-as aɣbar, walakin s tmaziɣt l'umm qqaren-as aɣbal. Lxuj nɛaqel ur iǧi wa min ila yeǧǧ tazuri gamya. Aywa, yuqa s ṭṭermim wa. Aman deg-s mawjud ɛad? Ijj nɛaqel ur zmat belɛada ddac. Aɣbar qqaren tsemma lɛunṣa itazzel, tsemma man uzman nɛawed dat nɛawed la. Tazzel n wa. Tazzel n uɣza min, uɣza min aya. Uɣza ɣani ma, iya meskin. Iwa, ɣandi ḥma belɛami s waman unẓaw. Ɣandi ḥma belɛami s waman unẓaw, aytma lebda tanẓa. Allah yerḥem lwalidin. Iwa aytma, aqcum čča n Lɛaqub. Amux tsemma tettwaɣ tazgum, hina tazgum jenni, yak. Ttwaɣ inta Lɛaqub, waniti, ɛla ḥsab ruḥ mi d-iɛawden d aban dmut, d aban čča, asin tarix d ameqqran bezzaf. Luxa d mzid tin iqa titwara mammin, tin taqen d aṭas, maca tsemma hedment, hedment, zi sin ɛawed, sirint-id mda ujdid, nnak-as 8 n lqurun. Nnak ur t-ibnan, ibna-t win mi qqaren Ɛli ben Ɛezzuz, tsemma nta ssan tizgi tcaywanitay, maca ruxa ma yeǧǧa nnak itwanḍer gi Tunes. Nnak iwdan ad niti ssukkan imezdaɣ-ayin marra gi ǧǧin tsemma d awan n Lɛaqub, nnak ur tifcin taddart ijj nhar, ur tifcin tsemma zi ḥafaḍat Lqur'an, tsemma ḥamalat Lqur'an, kitab, nnak muɣas qqaren Lqur'an Lkarim. Nnak kulci ḥefḍen mmi, nnak ffɣen lɛulama, u ffɣen s waxxa d rijal aɛmal, tsemma zi tcaya, waniti. Ruxa muxturim, ha, ɛedda ci ḥaǧa imezdaɣ, maci taḥ inqes manaya, d udrin i ǧǧin tiqdimin. Ruḥen, min ɣa bnan jdid bnan, maci lmiɛmar ur ǧi-wad wennay, illa ɣa man neqsan, ɣas nneɣ ijj qqaren-as aɣbar, icten ḥitin d aɣbač. Ictara ɛawed iqat, illa ruxa idura-yin iqan marra, d ijj umkan qqaren-as taɛessast, nnak imjahden, igzennayen wamri s tamaḍ ufransis, ira taɛessast n ssiha, ira tɛanna ssiha xaṭas. U ssi ɛawed ijj umatna nnak muxdus ɣa draya, qiyu ɛawed draya mi, nnak ssi ira yeǧǧa abrid n lqawafil tijariya, ira yeǧǧa ijna, nnak taḥ nṣat Fransa ta Ṭanja. Nnak ri tken s lqawafil tsemma abrid rresmi. Tsemma abrid rresmi, yeǧǧa lqafila. Nnak ri tken s lqawafil n Ruma, n Finiqiyin, ɛina Lbuniqiyin, muhim, ijj n tarix tsemma, ma qabel. Yetfeḍ tsemma xayt waya ɣir tfeḍ ṭib, qoyin tfeḍ ṭinat, tar Ṭanja. Tsemma manaya, abrid-ina qad taqdim bezzaf. Ruḥ manaya, lmeɛlumat tina, uci nit nda, d awan čča. Uci nit nda ɣayt, kanac, tqiyu ɛina waya. Ruḥ ad kemmreɣ abrid-inu, in ca Allah, ffɣeɣ ɣa tɣirist. Ɣas tarix, ɣas tarix, lḥemdulillah. Ayi. Min ad iruḥ uqzin, itebɛaneɣ-d, ha? Ici tira setten xir, ruḥ tebɛeḍ dayda. Aya Mḥaṣ. Aqcic uɣyul. Ifud waqila, yak? Iɛawed uqzin, oui. Iwa, monsieur aɣyul, mliḥ. Min izur uxa? Ifud ma. Muhim, ruxa aytma, suytma, aṭas tabrid i d-ugaɣ. Nec d cin rɛica tski tčan n Lɛaqub, muhim da kiday. Ṭuma d uḍa ǧǧin ruxa ad tɣirist. Muhim, yina rux tcaywan qqaren-asen Yaḥḥuten. Yaḥḥuten, aqen gi tɣirist. Tmassit kumas rux taɣirist. Turid lmuqiɛ xas nella.